Tselluka müsteerium. Alul lible pand tankistiks, et vaadata küll ilus oleks, kui Emajõe tagurpidi voolama ta paneks. Siis tselluliiti valgumas võib näha raatusele hoidla teha. Hiljem tõde selgeks sai. Ekrelastel hiinlased on teinud suure pika pai. Koostööleping kasu tooks, ei kodumaast asumaad, õõnespuidu ära, kõik see kasutaks. Rahval lõpuks villand saanud, ei viljavabrikandi lood, tankistidele polügooniks loodu, vaid ahnusega võõra raha sisse olla toodud. Tehke omal koju see, iga roju tunda saaks, et papp on läinud haisema. Vastand ärikad siis kärmelt, tüdrukud küll Haaniast, ise elame Hispaanias, kus Piimajõed, Pudrumäed meil kolmekesi tulevat, tselluliidi maalt nad. Saksad kõikes elavad, tselluliiti täis, pool päike ära põletab ja lausa hea meelega teise 50% siia meile annetaks. Läbi lükata ju vaja, pappi alla pandud sajad, miljonitest rääkimata. Kohta mitut prooviti, idavirukatel pojad, kätte võtnud malakad. Lõpuks käiku lasti viimne, 5. plaan. Asutame seltsi otse Saaremaal. Saarlastel polnud pikka mahti, vaidlus pidada. Kohe vastus valmis, meil endilgi siin tselluliiti sitaks. Soomlased on maha pand. Ei saandki lõpuks asu kuskil, viimaks lätlastele laulud, ilusad, peenelt kõrva kusti. Me teitelt õltsi tonnides, te meitel haisva tehase. Valmiera kandis. Valmis teete meil. Lätlased saanud haisu ninna, kirbet lehka täis kõik Baltik. Pääsnud vendkud lõpuks asja, nimeks olnud businessplan. Peipsi taha ääremaale, seal kus maha jäetud külad, teadagi polügon, plutooniumiga tselluliiti segatu nüüd hoolega, uut tehnoloogiat nimetati imeks, AU ta kõrval laus kahvataks. 200 kiirusega kiirguseraldus kui jube sõjamassinate kütust. Raketidki said lendama, hiinlastele müüdi maha lõpuks nende endi antud rahaga. Siin lõpp on lool